Kardom B News 7 Than Bang Niliba Puram Senar Non Birtang Tonpen Arjuponik Tha Karbiang Long Angkang P Arlo APSL Sia Mai Puje Kathara Hin Pen Kaning Je Pon 5 Sidola Puthak Servan Kebalam The La Pen Panchayati Ras Abangta 6 Sidola Long Kethapon Nangji Pua Puthak Non Head Jong MOU Aputhak PIL Kipi Pon Pen Kehai Abang Puren Sing Be Apan Karjupona Hod Nangka Pachini Dun Aputhak Arjuponik Tha Lape Non Birtang Tonpen Langponik Tha Gram Panchayat mane Panchayati Ras Lake 5th schedule 4 angdeng schedule administration Lase halaso horbu baksi amen lar phagaba ladake servan kep purelote chokloge pusibu Lase laso hormu banke lake Akaprek elo 6th schedule kipsi hormu lage 5th schedule hormu yok si 6th schedule long ban develop long te 6th schedule kipsia akam manglo atema 6th schedule kipsia akam puya abni mangla lo alangli ke 6th schedule pulok si APSL se longda uvi mi tum phala paro sidong no bangke alangli ki claim mangyong si 5th schedule bang si 6th schedule long ban nai po lage 6th schedule kipsia akam lo Kasi 6th schedule kipsia akam se alangli ke paman ponang ko claim mo po 6th schedule ani mo metang le jinghon he te pu matha ponsi kimon arna maphan ahok pet ke kroi tek nangji la pen kechepang thir nangji pen chenglok sai chuti ki lokachar li hai hoi moton inglong Arlo ke do arata chini nangji pepang do nangji pu matha ajoksi sai ke deng pon si hai pu boronson lekhe perangkia theng nu nang pachini dun nili pen rolen killing report B News 7 la pen non birtang ton pen langponik tha isilam punang 6th schedule yung si prilo polong de isya kisung mang ke do yipilo kisung edo ye bangla helo article 330 Bharat Kachari Arlo article 330 ye bang provision la helo je 6th schedule area long do Akhai Atum जैसे मैं ट्राइबल Atum fancy वो Lok Sabha longta representation banke ensure नहीं पुसी seat reserve Lok Sabha seat reserve हम कर बिना लोग आसा MLA seat मोकता reserve लता assembly longta ensure नहीं lapen कर बिना लोग council लोग के दो seat दो अंता इनको रट्रॉक पर इनको रट्रॉक seat ता constitution तेंको ते reserve दाके non tribal Atum के इनो ता थूल seat लोग election seat nang participate longle total seat masi reserve laso article 330 ateng lasi jongsi labangso a 5th schedule bang mane article 243 pulo article 243 ala teng long te lage 5th schedule jongsi 6th schedule long na duto long te 6th schedule ke apan ke isia diploma attack lo laso 5th schedule pan attack lo long ka hala article 330 long ke do provision je tribal Atum fancy laso sit bagi reserve proper banke avedet po lapen kedamtang hak council cenglo pen nom am isi karbiang long arat pan ketanang lituma tropen eli karbiang long arat pan pachini tung la hello je article 330 long te iltung theklong la hello Karbiang Long Autonomous Council long puno Karbiang Long District Council long puno labangso seat ko anu gedo non incorrectro constituency do la incorrectro bongsi total si asit bongsi reserve lo lage sita 5th schedule dang luchok lo pulo hala so reservation bang ka so no anda practice telang mati non bisaralam umania bihari tunda election purgare lo mane bongari election purgare lo umane Akhai Akaprek tunda tribal kali tunda election puralo sita aron et ke 6th schedule hawa long ke non tribal amuni tunde election ke ithur maji thur long lai alang tu butang jog long hai asit se reserve ke lase non tribal amuni tunde pusi thur long lahalo nili pachini tu bange jese nake